Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n ssebt, 19 novembre 2022, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, attan d 9 n yiḍ, ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. D wagi i d le principe-nneɣ, ttɛawadeɣ-t-id, llan wid i d-ikecmen i tikkelt tamezwarut bac ad d-walin leqdic-nneɣ. S lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen ara d-yawin, akka d-tettwalim ddikur ar deffir-i, d Ǧerǧer, d acu kan, tteswira d taqdimt, d tteswira iseggasen iɛeddan, anda d-yewwet wedfel. Ayen i tt-id-xedmeɣ, xedmeɣ-tt-id, ay axaṭer ass-akini yewwet ugeffur, yewwet ugeffur s waṭas, dakini di Tizi Wezzu, u diɣen yeɣli-d usemmiḍ, asemmiḍ-akini yezmer lḥal ad d-yawi ideflawen, ladɣa deg idurar, mazal ur ɣ-id-wwiḍen ara. Nesla akka, wwḍent-d kra n les réseaux, kra n ttṣawer, mi cukkteɣ ula d tidak-nni d tiqdimin. D acu kan, nenna-yas ad t-id-nawi quand même, ad d-nesmekti belli yella udfel yiwen n lweqt akkenni, xas tineggura yakk ur t-nettwali ara, mais ata tura yeqqel-d udfel di tmurt-nneɣ. Ur ẓriɣ ara, bien sûr, ass-akini d la concurrence, akka tella temlilit terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ, terbaɛt taɣelnawt tamezwarut, donc n Ǧamal Belmadi, tella-d, tettili-d akka tura, atnad ar tura ulac ar ulac, di dqiqa ma ur ɣliṭeɣ ara, surfet-iyi ad waliɣ dqiqa i ɣur tessaweḍ, c'est une répétition dihina. Qrib i d-wwin les Suédois, qrib i d-wwin iswi, akka i teswiɛt akini. Dqiqa tis 30, ulac ar ulac, gar terbaɛt taɣelnawt akked terbaɛt n la Suède. La Suède tetturar s llebsa tawraɣt am JSK. Ma d tarbaɛt n Lezzayer tetturar s llebsa tazegzawt, bien sûr, les couleurs nationales. Donc, voilà, neẓra ad tili la concurrence, mais malgré ça, nniɣ-as ad d-xedmeɣ, xaṭer mbeɛd leqdic-nneɣ ad yuɣal, c'est une, ad yuɣal, amek i s-qqaren, c'est une vidéo, ad tt-id-walim mbeɛd, ad tt-id-walim. D acu i f ara d-nawi ass-akini? Bien sûr, ad d-nawi ɣef yiwet la campagne, neɣ yiwet tiɣri i d-ggaren yiwet tama, ad d-nini yiwet tama, les supporters, xaṭer akken teẓram, bḍan les supporters, llan wid yeddan d tnemhalt iɛeddan, wiyiḍ tnemhalt tajdiṭ, llan wiyiḍ nnan-ak nekkni ur neddi d tama-yakini, ur neddi d tama-yakini, d wikini ladɣa i d-iɣaren akken ddewla ad d-tefk akkagi une société nationale neɣ takebbanit taɣelnawt ara isi ad tesselḥun xir n wayen i tettili akkagi tura la JSK, aṭas iɣeblan i tesɛa, ladɣa ṭṭlabat, le recrutement, aṭas imyuraren, ça ne va pas, aṭas iɣeblan i tesɛa la JSK, nnan-ak bac ad neffeɣ définitivement i temsalt-akini, ad d-truḥ tnemhalt, ad tbeddel tayeḍ, kul yiwet ad tewɛed, umbeɛd ur tettaṭṭaf ara di lweɛd-is. Ɣef wayakini, gren-d tiɣri di tamiwin yemxalafen di ddunit. Akka d-tettwalim dakini, xedmeɣ-d kan akka une synthèse cwiya. Gar-asen uya, nwala uya d Nassim Ben Abderrahman, anemhal amatu iɛeddan terbaɛt n la JSK, uya d netta yenna-d ulac fell-as ma yella la JSK tuqem, ta akka dakini, le message-ines, yenna-d: oui et oui pour une société nationale à la tête de la JSK. Soyons raisonnables et mettons l'intérêt de la JSK en priorité. Bienvenue Mobilis et vive JSK. D ayen i d-nwala di la page officielle n Nassim Ben Abderrahman, anemhal amatu, neɣ le directeur général yellan di lɛahd n Crif Mellal. Donc, d netta i d-iwwin awal-akini. Aṭas n wid i d-ittawin sya u sya, akkagi tura dihina deg unnar n Malmö, akka anda tetturar terbaɛt taɣelnawt, tettwalim dakini yiwen yura-d akkagi, ula d netta ixdem-d message akini, i d-tettwalim, une équipe nationale, société nationale pour la JSK, voilà, Eleda Stadium, Malmö, i t-id-yura dihina. Donc, aṭas n wid i yeṭṭalaben bac ad d-tili tkebbanit akka nationale ara iqablen iɣeblan n la JSK xir n wayen i yettilin akkagi. Donc, d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ. Est-ce que tura akken yezmer ad d-yeḍru? Amek ara d-yeḍru? Mačči ḥaca la JSK i yesɛan ṭṭlabat tameqqrant, neɣ aṭas n trebbuyaɛ sɛant, felsent lḥaqiqa, xaṭer ṭṭlaba teɣleb le capital. Donc, amer d lebɣi, bien sûr, les actionnaires ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad gérin bien, ad terbeḥ terbaɛt, meɛna akka nettwali, akka ttwalin akk les observateurs diɣenni, qqaren belli lḥala, trebbuyaɛ akini, am la JSK, am tiyaḍ, ça va pas. La gestion diri-tt, d ayen i yeǧǧan umbeɛd llant kra trebbuyaɛ sont menacées, akka am la JSK, aseggas akini attan deg umkan wis 15, i leɛmer i d-teḍra akkagi, est menacée ad tṣub, acuɣef? Axaṭer tella la gestion tessaweḍ iseggasen d iseggasen, les équipes dirigeantes ar tiyiḍ, kul yiwet tettaǧǧa-d lḥeqq-is iɣeblan, lḥeqq-is n ṭṭlabat, armi tessaweḍ akka tura, am akken tebluki terbaɛt n la JSK. Donc, ɣef wayakini, aṭas n wid yeqqaren ilaq ad d-tili une société nationale, bac la société nationale ad tesɛu ttawilat i s ara tqabel tarbaɛt n la JSK, u diɣenni la JSK mačči am trebbuyaɛ nniḍen, tesɛa iɣeblan d imeqqranen, akken meqqret i tesɛa iɣeblan imeqqranen, imi akka tettiki la Coupe d'Afrique, donc la Ligue des Champions, tesɛa iɣeblan yemxalafen. Ɣef wayakini, donc, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Est-ce que nniɣ-awen ad d-yili waya neɣ xaṭi? Teqwa lhedra ɣef Mobilis, ladɣa imi d-ffɣent kra n ttṣawer ussan iɛeddan i d-yeqqaren imahat Mobilis ad d-tekcem ɣer la JSK. Taggara, ulac, ur d-iban ara s wudem unṣib ma yella dɣa ad tekcem i lkapital neɣ ad taɣ lkapital akk-ya n la JSK. Donc, voilà, d acu, heddren diɣenni ɣef tkebbanit Naftal, imahat diɣenni ad tekcem, mais ar tura ulac d acu i d-ibanen. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Donc, ayen nniḍen ass-akini, nniɣ-awen tella la concurrence n terbaɛt taɣelnawt, donc ad ken-ǧǧeɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara, la vidéo ad d-tawi l'essentiel ɣef wayakini. Akkagi tura tetturar terbaɛt taɣelnawt dihina di Malmö, di la Suède, tetturar timlilit-ines akked la Suède. Voilà, ula d nettat tettheggi d acu i la Coupe du Monde akked la CAN i d-itteddun, mačči la CAN, mačči la Coupe du Monde n tura. Ass-agi diɣen i turar terbaɛt taɣelnawt n Prime, akken s-qqaren, donc les locaux, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Sierra Leone. Tagi d tarbaɛt n Majid Bouguera. D iswiyen i d-yewwi Keddad, Kendusi akked Meẓyan deg uḥric wis sin n temlilit. Donc terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n Majid Bouguera. Ma d tarbaɛt taɣelnawt akka i tetteddu tura temlilit, Mazal ad nkemmel kra, qbel ad ruḥeɣ, ad awen-id-awiɣ le résultat ɣer wanda yewweḍ. Ad nuɣal ɣer la JSK. Iḍelli tella-d yiwet n temlilit gar terbaɛt n la JSK senior akked tin n la réserve. Akka d-tettwalim tteswira-yakini i d-yeffɣen, anda terbeḥ terbaɛt n senior, terbeḥ tin n la réserve, 5 yiswiyen ɣer 1. D iswiyen i d-yewwi Mwaki, Gennina, Ben Saḥa, Menṣuri akked Senhaji contre son camp. Akk diɣenni iswi i d-yewwi Nayt Salem pour les U21, donc yewwi-d iswi, nnan-ak yecbeḥ nezzeh. Ma d iswi-agi n Senhaji, ur neẓra ma yewwi-t-id, ma yurar la réserve neɣ d terbaɛt n les seniors, imi t-id-sersen akkagi, donc ma yella yurar netta d les seniors, amek ara d-yawi contre son camp? Donc ilaq le résultat ad ibeddel, c'est pas 5 à 1, c'est 5 à 2. Ma yella yurar d terbaɛt n la réserve, donc Nayt Salem ad yili yurar d terbaɛt n les seniors. Neɣ mulac, muraren i sin yid-sen l'équipe réserve, donc le score c'est 4 à 2, mačči 5 à 1, c'est 4 à 2. Ur tt-nefhim ara. Lmuhim, mizzut, inwet-iyi-d amek i tettwalim. Lmuhim, l'essentiel terbeḥ l'équipe senior, ad d-terr cwiya le courage i temlilit n la coupe i d-itteddun, la coupe nettat akked la JSM Tyaret. Wala ikcem-d Tagragra, lɛeslama-k, lɛeslama-nwen wid i d-ikecmen. Ẓriɣ ad tilim drus yid-wen, mais maɛlic, nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ la vidéo-yakini, mbeɛd ad tt-walin wiyiḍ melmi ifuk le match, tarbaɛt, qrib i d-wwin Yizzayriyen, qrib i d-wwin iswi amenzu akkagi en direct dinna di Malmö. Donc rran-t-id neɣ xaṭi, xaṭi, ṣḥab la Suède i qrib i d-yewwin iswi akka twalaɣ ɣer dihina. Donc voilà d acu ara d-iniɣ, ad d-uɣaleɣ kan ɣef temlilit les petites catégories n la JSK, les petites catégories yetturaren, ça va, iḍelli wwint-d iman-nsent, dɣa les U21, les U19 rebḥent contre Lḥerrac 2 yiswiyen ɣer 1, d iswi d-yewwi Malki akked Layfawi. Les U18 rebḥen-d diɣenni 1 yiswi ɣer ulac, et les U15 rebḥen-d 9 yiswiyen ɣer ulac zdat n Lqebba. Justement, nniɣ-as ad awen-id-sekneɣ tteswira-nsen, warrac-akini imecṭaḥ i yuraren akken iwata, d tagi i d tarbaɛt n les U15. Donc wwin-d iswiyen, Meṭmer di dqiqa yewwi-d rebɛa yiswiyen, dqiqa tis 2, tis 5, tis 18 akked tis 50. Idris yewwi-d di dqiqa tis 20 akked 30, donc sin yiswiyen. Ɛellu di dqiqa tis 39, ma d Ḥamali di dqiqa tis 45, Ṭaybi di dqiqa tis 67. Voilà, donc d acu ara d-nini ɣef temliliyin akini i d-texdem les petites catégories. Tturarent, ça va, d lɛali. C'est l'avenir, c'est l'avenir de la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, balak ad fakkeɣ s kra n ttṣawer kan akka yesseḍsayen, akka d-tettwalim dakini, d aɛrur n weɣyul, ḥaca ssamɛin, llan kra qqaren ḥaca ssamɛin. Donc ḥaca wid d-isellen, c'est un dos d'âne, et finalement tella lfayda deg-s. Le dos d'âne-agi tella lfayda deg-s, imi akka d-twalam, isemmeḥ, amek i s-qqaren, isemmeḥ i uɛeddi, bla ma yebzeg bnadem, voilà, c'est un peu insolite, mais d wakini. Donc iqerreɛ aman bac yiwen ad iɛeddi i tama ɣer tayeḍ, akka, c'est comme un pont. Voilà. Tenna-yas ad tt-id-nawi, diffusin-tt-id ass-akini di les réseaux, tenna-yas ad tt-id-npartaji yid-wen, c'est un peu insolite, akken qqaren. Nniɣ-awen iwet ugeffur, iwet ugeffur, u mazal-it yekkat akkagi tura. Donc mazal yewwet diɣenni deg yiḍ akini. Yezmer lḥal ad d-yeɣli wedfel, akka d-tettwalim dakini di Ǧerǧer. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. La JSK tettheggi, bien sûr, i temlilit nettat akked la JSM Tyaret, ara d-yilin ass n 25 neɣ 26, mazal d-yeffiɣ ara le programme exact. Donc ad d-tili la coupe, ad turar ass n 25 neɣ 26. Umbeɛd ma tkalifyi, ad turar contre Tyaret, akka d-tettwalim dakini, contre Tyaret. Ma tkalifyi, ad turar d win ara irebḥen lmatch gar Skaf Xmis Melyana akked l'US Biskra. Voilà. Donc akkagi ara yili, ma d timliliyin nniḍen, voilà le programme akkit, les 32e de finale. Donc la JSK contre Tyaret, Wehran contre, ad terzu ɣur-s terbaɛt n Buqbu, i d-yewwin iman-is tineggura-yakini. La JS Azazga diɣenni, i d-yewwin iman-is, donc ad turar nettat la JS Gir, interrégion n Beccar. Umbeɛd, ad d-ilint snat temliliyin iweɛren, NC Magra akked Muludya n Lezzayer, Celɣum Lɛid akked l'Entente n Sṭif. Voilà. Donc voilà d acu ara d-nini ass-akini ɣef leqdic. Tura ttwaliɣ akkagi dihina, ur neẓri ara tarbaɛt taɣelnawt. Waqila heddren, c'est un penalty contre tamurt n Lezzayer. Ur neẓri ara ma ad iɛeddi, attan dqiqa tis 43, Izzayriyen ttprotestin contre l'arbitre, atan d Meḥrez i iheddren yid-s, alors atan yugi, ttezzin fell-as, c'est pas habituel, i sport européen, ça n'existe pas akihina. Amer d lebɣi ur xeddmen ara akkin les Algériens. Il y a un arbitre, il a sifflé ce qu'il a sifflé. Voilà, yettbin-d Belmadi yezɛef, ur neẓri ara, ur neẓri ara. Ad nraju dqiqa-yagi uqbel ad ruḥeɣ. Icba-d Rebbi, l'arbitre yessifli apenalti. Donc d apenalti imahat ara yeḍrun. Ur neẓri ara. Di les bois, c'est Mboulhi, voilà. Atan yewwet-it, yesblisi-t ɛni neɣ amek, yeɣli jewwir-in n tmurt n Lezzayer. Ad nwali ma yella d Ad nwali l'arbitre akini, ma yella c'est un penalty neɣ xaṭi. Icba-d Rebbi c'est un penalty, ad t-nwali. Umbeɛd ad nemfaraq, ad nruḥ ad nwali la deuxième mi-temps. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yessiwel. Ma tebɣam ad tessiwlem, le Viber est ouvert, mais ttɣawalet. Donc voilà, la Suède, attan dqiqa tis 45, d amyurar n la Suède numéro 10 ara yettirin. Et c'est le but, c'est le but, c'est le but, le but, wwin-d le but, les Suédois wwin-d iswi-nsen sur penalty. Donc d aḥric amenzu ara ifakken tura, bien sûr, yezmer ad ifak kan s le but akini. Voilà, malheureusement, texṣer terbaɛt taɣelnawt akka d-nettwali. Donc, amek i s-qqaren, le joueur-inna, ur d-iban ara yisem-is, ilaq ad d-iḍewwer aɛrur-is. Malheureusement, ur t-nwala ara. Voilà. Tanemmirt-nwen, llan wid i d-, Ɛli, walaɣ, ttwaliɣ Ɛli yekcem-d yid-neɣ. Azul Ɛli, lɛeslama-k, ttwaliɣ drus yid-wen aṭas, tettwalim akkit l'équipe nationale. Azekka, c'est la Coupe du Monde. Azekka ad d-tili la Coupe du Monde diɣenni. Bien sûr, ur nettraṭ ara ussan-agi, ad nessenqes balak leqdic-nneɣ, axaṭer ula nekkni ad nwali la Coupe du Monde. D acu ad d-nettawi les résultats, ad wen-ten-id-nettawi s les vidéos, ad d-nettawi d acu i d-iḍerrun sya u sya, ad d-nettuɣal akka s les vidéos-nneɣ di Kabylie News Télévision. Voilà, tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, surfet-iyi ad d-uɣaleɣ ɣer le générique, le générique, le générique, notre générique. Anda-t le générique-nneɣ? Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.